เมื่อเรานั้นต้องรวมมาค่ะเราเองก็ต้องรวมทำไมเสียงหายไปอ๋อเขาปิดไมค์ค่ะโอเคAUX mode Bluetooth mode เขายังปิดไมค์อยู่เลยค่ะได้ยินหรือยังได้ยินแล้วเนาะดีๆกำลังพูดถึงว่าในทุกวันนี้เป็นคำถามที่มันสามัญมากๆว่าเรายุ่งอ่ะนะต้องหาสมดุลนะต้องเราจะทำให้เป้าหมายกับคุณสมบัติของเรานั้นทัดเทียมกันได้อย่างไรบอกว่าลุงจำเป็นต้องให้ความใส่ใจให้มากยิ่งขึ้นเพราะเวลาที่มี attention มันก็ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสมดุลนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องของการ integrate ไปถึงขณะที่ทำการกระทำความใส่ใจเนาะให้ความใส่ใจกับธรรมชาติของเราบางทีมันก็สร้างความเครียดค่ะเพราะว่าความตั้งใจอะค่ะใส่ใจมากไปจนกระทั่งมันเครียดแล้วก็เลยทำให้สเตจของเราขึ้นลงมีความคิดที่ไร้ประโยชน์เกิดขึ้นมากมายแต่สิ่งที่บาบาต้องการจากเราก็คือว่าเมื่อลูกให้ความใส่ใจมีสภาพที่เป็นเช่นเทวดานางฟ้าหรือไม่อย่างนั้นก็ขอให้อยู่ในสภาพที่ไม่มีตัวตนให้ได้เสมอมันควรจะเป็นธรรมชาตินะสภาพที่แองเจลิกค่ะเป็นพื้นฐานเนาะเช่นความรักความใจดีการดูแลเอาใจใส่การแบ่งปันนะไอเนี้ยคือสเตจที่ควรจะมีเป็นคุณสมบัตินะในความคุณสมบัติของเรานั้นเราก็จะอยู่อย่างเบาสบายมากๆหากว่าสเตจของเรานั้นเป็นสเตจที่โบยบินหรือในอีกแง่หนึ่งเป็นแองเจลิกเนาะเป็นเหมือนนางฟ้าค่ะละเอียดอ่อนใน obvious stage เนี่ยเราสถานการณ์ข้างนอกสภาพแวดล้อมภายนอกหรือว่าปัญหารูปแบบใดๆก็ตามมันก็จะไม่ส่งผลกระทบกับเราเลยนะเรารู้ว่ามันมีสถานการณ์อะไรบางประการแต่จิตใจเราไม่ตกภายใต้อิทธิพลกับสภาพแวดล้อมเหล่านั้นหรือสถานการณ์เหล่านั้นหรือสถานการณ์รูปแบบใดก็ตามเนาะมันอาจจะมองดูเหมือนเป็นปัญหาค่ะแต่เมื่อเราให้ความใส่ใจเราจะไม่เห็นปัญหาเลยนะว่ามันเป็นปัญหาเนาะมองดูปัญหาว่าไม่ใช่ปัญหาดังนั้นหนึ่งในการฝึกฝนหลักค่ะที่จะมีสภาพที่ไม่มีตัวตนในอีกแง่หนึ่งก็คือสภาพของการมีสำนึกเป็นดวงวิญญาณครั้งแล้วครั้งเล่าหรือหาเวลาค่ะหยุดแค่ไม่กี่ชั่ววินาทีก็ได้แล้วก็เริ่มฝึกฉันสงบฉันเต็มไปด้วยความรักฉันไม่มีตัวตนฉันคือลูกของบาบาบางทีในสติปัญญาของเราอาจจะรู้ทุกอย่างนะคะรู้ว่าต้องทำอะไรรู้ว่าเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยลงมือทำเป็นอีกเรื่องหนึ่งและในระดับของสติปัญญานะของดวงวิญญาณที่กระจ่างในความรู้เพียงแต่มีความคิดนี้ฉันรู้แต่เราอยู่ในสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณไม่เพียงแค่รู้นะ
แต่มันต้องปฏิบัติด้วยเตือนตัวเราเองค่ะ ถึงชีวิตที่คงอยู่เป็นนิรันดร์ eternal ฉันคือดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ดังเดิมแล้วฉันนั้นสงบยิ่งฉันทำให้มันปรากฏตัวตนที่คงอยู่เป็นนิรันดร์ของฉันน่ะมากแค่ไหนนะโดยอัตโนมัติเลยทัศนคติที่ไร้ประโยชน์เหล่านั้นไวเบรชันที่ไร้ประโยชน์เหล่านั้น ก็จะอุทิศตัวอย่างสมบูรณ์จะยอมอ่ะแล้วเราก็จะกลายเป็นโยคีที่เป็นธรรมชาติเป็นแองเจิลที่เป็นธรรมชาติและพอสถานการณ์เกิดแทนที่จะไปอยู่เหนือมันเนอะถ้าหากว่าเราแทนที่จะไปอยู่เรากลับไปวิเคราะห์ค่ะทำไมมันเกิดอย่างนี้ต้องเป็นเพราะคนนี้หรือเป็นไปเพราะฉันมีความคิดที่ไร้ประโยชน์มากมายนะหนึ่งนั้นคือโฟกัสอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเนาะบางทีมันก็ไม่ทำงานเนี่ยอย่างที่เราอยากให้มันเป็นนะคะก็โฟกัสคอนเซนเทรตนะคะแล้วเราก็จะหาได้เนาะแล้วก็จะแก้มันได้ค่ะแต่ถ้าเราเริ่มต้นคิดไร้ประโยชน์เนี่ยคนอื่นน่ะยังไงเขาก็มีความคิดที่ไร้ประโยชน์อยู่แล้วนะถ้าทำไมมันไม่ได้ทำไมมันช้าอะไรอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นคือชาวบ้านเขาก็คิดไร้ประโยชน์อยู่แล้วเราก็คิดอีกด้วยเนี่ยนะคะพลังงานก็จะกลายเป็นพลังงานของความไร้ประโยชน์แต่คนที่เขารับผิดชอบน่ะก็ไม่ควรจะเสียเวลาเนาะที่จะคิดไร้ประโยชน์ไปด้วยแต่ขอให้โฟกัสเมื่อเราโฟกัสกับเพ่งรวมได้เนื้องานมันก็จะเป็นไปได้ด้วยดีฉันชอบมากๆเลยตอนบาบาบอกว่า surrender ค่ะยกมอบทัศนคติที่ไร้ประโยชน์แล้วมันควรจะเป็นธรรมชาติของเราด้วยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะคะแต่ทุกครั้งนะแม้กระทั่งในตอนที่เราทำให้สภาพที่ไม่มีตัวตนหรือเทวดานางฟ้าปรากฏไม่ได้อ่ะก็ขอให้จดจำบาบาอยู่ข้างในเนาะมีสำนึกเป็นดวงวิญญาณจดจำบาบาให้ยุคติที่จะสร้าง angelic stage และสภาพที่ไม่มีตัวตนเมื่อข้างในของเราอ่ะให้ความใส่ใจที่จะสร้างสเตจเหล่านี้ไวเบรชันของเราของ angelic stage ก็จะดึงสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมอะค่ะสิ่งที่ดีงามมาหาเราเพราะความคิดหรือสเตจของเราเป็นเช่นไรหรือไวเบรชันของเราเป็นเช่นไรบรรยากาศจะอยู่บนฐานของไวเบรชันเหล่านั้นหากเราหนักหน่วงหงุดหงิดขุ่นเคืองเนาะสูญเสียความหวังความกล้าหาญแล้วไวเบรชันจะเป็นแบบไหนล่ะบาบาถึงพูดไว้ค่ะไม่ว่าเวลาหรือสภาพแวดล้อมจะเป็นเช่นไรไม่ว่าปัญหาจะเป็นอย่างไรขอให้อยู่อย่างไม่ว่างในการสร้างสเตจที่เป็นเช่นเทวดานางฟ้าและไม่มีตัวตนดีชอบมากๆเลยเนาะแทนที่จะพาแต่คิดทำไมไม่เป็นอย่างนี้ล่ะมันเสียเวลาน่ะขอให้สร้างอะไรบางอย่างแทนและเมื่อเราเป็นแองเจลิกจะมีความร่วมมือมากมายเลยค่ะที่มาดีเองก็พบว่าธรรมชาติหนึ่งนั้นคือธรรมชาติของตัวเราแล้วก็ธรรมชาติวัตถุธาตุด้วยนะคะแน่นอนเลยเนาะจะช่วยเหลือเราค่ะดังนั้นวันนี้ทำให้ธรรมชาติของเรานั้นเยือกเย็นมากๆถ่อมตนมากๆมีสำนึกรู้ค่ะว่าฉันเป็นเครื่องมือ
สำนึกรู้นี้ต้องเก็บรักษาเอาไว้นะคะขณะที่ทำการกระทำฉันคิดว่าสติปัญญาของเรานั้นน่ะอยู่ในงานเนาะหมายถึงว่าจดจ่ออยู่กับงานที่จำเป็นต้องทำแต่ภายในสำนึกรู้นั้นน่ะฉันน่ะต้องเยือกเย็นฉันต้องสงบฉันต้องถ่อมตนต้องมีสำนึกของการเป็นเครื่องมือค่ะการฝึกฝนทั้งหมดนี้สำคัญมากๆเนาะทำการบ้านแล้วก็ทำการทดลองนะคะเพราะเราอยากให้สิ่งต่างๆเนี่ยเสร็จสิ้นนะทั้งหมดนั้นผ่านการกระทำนะและการเดินทางของฉันล่ะไม่ถึงไอ้สิ่งต่างๆข้างนอกเราอยากให้มันเสร็จอ่ะแต่ส่วนตัวของฉันล่ะความก้าวหน้าทางจิตของตัวฉันล่ะตั้งเป้าหมายค่ะแล้วก็จะได้ไม่ต้องมีความเครียดเนาะแล้วก็จะมีประสบการณ์ที่สวยงามแล้วก็จะช่วยให้เรามีความกล้าหาญได้มากขึ้นนะคะฉันเองก็ชอบมันมากๆด้วยเนาะเก็บเอาไว้ในใจค่ะของการมีสำนึกรู้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยโอมชันติकुछ कहते हैं बाबा इन नैनों में समाए हुए रहते हैं सुनी जब कुछ कहते हैं बाबा इन नैनों में समाए हुए रहते हैं बाबा की शिक्षाएं शुभ कार्य करा
कहते हैं बाबा इन नैनों में समाए हुए रहते हैं। Om Shanti, everyone. Om Shanti. After homework reading, we will have Brother Ken's session. Transformation of old sanskars and old nature. Surrender the attitude of waste and wasteful vibrations. Some children make an effort and make their aim and qualifications equal according to the time, circumstances, and problems. However, extra attention now needs to be paid to make this natural and part of your nature. Whether you become an avyakt angel or incorporeal, the main basis of making these stages your constantly natural nature is to become egoless. In order to do this, surrender the attitude of waste and wasteful vibrations, and you will become a natural yogi who has an angelic nature. Om Shanti. Om Shanti Avakti Parivar. So today we have fortune that Brother Ken will be with us. So we'll have his session. But before we start, I just want to go through tomorrow's schedule. Tomorrow is Sunday. Amrit Vela 3:30 a.m. to 4:45 a.m. Meditation will start at 6 a.m. followed by Sakar, Hindi Murli, followed by meditation, Bhog offering, English, Avyakta Murli. Then evening session 6 p.m. starts, followed by spotlight, drishti sharing, followed by meditation, English series, and homework, Avyakti journey. So now let's invite our angel, dear brother Ken. Welcome to Avyakti journey, living and serving with our Brahmin family. Welcome, dear angel, brother Ken. Om Shanti, dear sister Bhumi. What a pleasure to be here with you, and Om Shanti Didi, Om Shanti everyone. I am in Mexico at the moment. I'm at a retreat, Cuernavaca, and especially sisters Moira, Yolanda, Noni, and brother Marcelo, who are here with me, that many of you know, that they especially wanted me to send greetings to the Avyakti Parivar family. So it's very wonderful that Baba called attention to the fact that we are instruments, and the whole idea of this Dharana-based leadership course that I'm extracting some of these points from was all about how to be better instruments in Baba's service, how to be, as he said, embodiments of remembrance while we're doing things, how to have the purity and the cleanliness and the coolness that Baba spoke about in the extract that we just had. And of course, the homework is all about being easy. And as Didi said, we have to make sure that the aim and the qualifications are getting closer to each other. And this is especially important in the whole subject of communication. That's especially where we can integrate dharana into the way we interact with others. What we say, how we say it, especially. Often it's not what we say, it's how we say it. We may be saying the right thing, but the way we say it hurts sometimes, hurts people or makes people confused. So
Baba's instruction of having attention, if we put that on the question of communication, Baba says, speak less, speak sweetly, speak softly. And of course, that will happen if I, as Didi was saying, if I'm in soul consciousness, I will be like that. And so she was talking about the angelic stage. And so I can ask myself, if I were really an angel, how would I speak? How would I listen? How would I interact? What sort of words would I choose to say? And also, how would I listen to others? So the whole thing of communication, as I said, I would talk a little bit more about it today. It's a vast topic, and it's exactly where we fall down and where we can get up again, the way I communicate. Now we know, because of the presence of sanskars, sanskars become filters. If they are good sanskars, the filters are good. If they're not so good sanskars, the filters don't work. So the whole thing of perception, how I perceive things, is like filters, right? The way I see things, the way I interpret things, the way that I understand things, all of that's being filtered through my sanskars. And if there are waste sanskars, there are, for example, experience recorded in the soul that affect the way that I listen to someone. If I have a karmic account with someone that's not so good, definitely the way I listen, the way I speak to that person will be filtered by whatever past experiences have been recorded in the soul. So it's the past experiences, the information that I get. And sometimes, for example, this is why gossip is such a bad use of communication, especially if some stories are circulating about people's behavior. That's not real. You know, people are not what we say they are. People especially are not what someone else says about someone else. Like, the information is passed from one to the other, to the other, to the other, and finally gets to me. It's not the same thing as what actually happened. So the information is being filtered. Maybe we have labels on people. This person's a difficult person, so how would I interact with them? How would I listen to them? How I would speak to them if in my mind, that person's a difficult person. So there may be also, because of the waste that's in the soul, there may be a lack of clarity, a mental clarity there. Maybe my concentration is not so good because I'm distracted by something and someone's saying something very important. I must pay attention, but my mind is somewhere else. So there's a whole lot of things that could be happening. Maybe even the language we use. Sometimes we don't hear the words properly. There's a very funny story that I'd like to share, that in the center in Sao Paulo, there was a guy who was coming to the center. He was so intoxicated by everything, but his wife didn't want him to come. And his name was Tony. And so he was a salesperson, so he would travel around the country, and one time he was supposed to get back at a certain time. He didn't get back, but the wife became worried, and she thought in her mind that he was at the center. So she went to the center and they told her to wait in a room. In the next room, there were two sisters making some toli, or packing some toli. And she heard them talking to each other. They said, "This toli is so good. This toli is so good." Now, in her mind, she didn't know what the word toli was. So she thought they were saying, "This Tony is so good. This Tony is so good." And what happened was when she would not listen to his explanation. He didn't come. He was completely innocent. But she just jumped on him. What are you doing in that center? They're talking about you all the time. But actually, they were talking about Toli, not Tony. So
just the misunderstanding of one little word can create such havoc. So language is important. And I like this idea that Didi brought up about pausing. You know, we can use the pause very well, especially when we're speaking. So before I speak, I check that my words are the most appropriate, that I'm not going to say more than I need.